Oo, sipag ni Kuya Dolpo. Pampano, tilapia, bangus. Sarap niyan. Only in the Philippines. Only in Samput. Isa pa. Sana'y mabusog nyo kami. Thank you. Okay na. Ayos ah. Galing magluto ni Ate Nita. Ay, napagod na. Pagod oh. Pati, binilao pa niya. Pagod na Binilao pa. Pagod na order. Nakakapagod magluto. Jocelyn. Oh. Happy Fiesta, Panikiri. Puro tayo na kanin! Happy Fiesta! Makan tayo na pala yan. Go! Lagyan natin ng isa. Kuya, man susolo ka tan. Nanang, di kayo unay mga nado, madima. Kuya Dolpo, mag-hi ka naman. Ay. Saya, salamat.